Buenas noches, hermanos. Dios nos permite una noche más para poder escuchar la palabra después de las actividades que hemos tenido en la iglesia. Es un tiempo hermoso para poder escuchar también así la palabra en todo momento y en todo lugar. Por eso también desde la mañana el poder estar en presencia del Señor es muy importante. El alimentarnos constantemente, así como para la carne tenemos la comida, más es incluso la comida espiritual la cual Dios nos quiere dar. Vamos a comenzar alabando, vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 3. Himno número 3, Adoro al Rey. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran creador de cielo y tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda la creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las aves para alabar el poder del Creador. Mi corazón es polvo de tierra, más engañoso que todas las cosas. Vivía perdido en condenación, pero la gracia infinita me cubrió. Por Jesucristo hemos recibido la salvación, y es la gracia la cual cubre nuestro ser. Y por Él hemos recibido la salvación, por ese sacrificio el cual hizo en la cruz. Nos ha dado la vida eterna y podemos presentarnos ante Él, ante Dios, sin pecados, porque dentro de nosotros está la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 5. Himno número 5, es un gozo que no sé cómo explicar. Descubrí la gracia del Señor. Corazón descansa en Él, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eterna, verdadera salvación me dio, la eterna redención. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvó Jesucristo mi Señor. Cada vez que pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cercano está, seré cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Dios nos da ese gozo, el cual no es fácil de expresar, es algo tan precioso en nuestro corazón y en nuestras vidas, que llena todas nuestras necesidades. Así, estando en el Señor, podemos vivir gozosos en diferentes actividades o también diferentes dificultades que tengamos. Un gozo verdadero y genuino no es un gozo que solamente dura un tiempo nada más, sino es un gozo que es para siempre y el cual nos permite avanzar con un corazón dispuesto hacia el Evangelio, para avanzar solamente por amor de Él, porque Él ha muerto por nuestros pecados. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 12. Himno número 12, gracias al Santo Calvario. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiado en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador, el reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Es Jesucristo el que quiere guiar nuestra vida. Por eso es necesario el conectarnos con su corazón, con su voluntad. Y quiere guiarnos hacia donde su corazón nos permita para darnos la felicidad verdadera. Aunque estemos en sombra de valle de muerte, no temerá mi corazón, dice la palabra, ¿no? Por eso, confiando en el Señor, una aflicción o una dificultad que viene es para entrenar el corazón, es para que en esa dificultad podamos ver la gloria de nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 14. Himno 14, vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo Vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Jesucristo viene por nosotros, por sus hijos, los cuales creyeron en Él, en su sacrificio, el cual hizo en la cruz. Y quiere que nosotros tengamos en nuestros corazones su palabra guardada, de que Él ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación, de que por su gracia hemos sido salvados, redimidos, comprados por su sangre preciosa. Y por eso es que Dios nos ama, porque ve en nosotros a su Hijo. También así mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando, van escuchando también mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube, con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia. Y escuchando así la prédica también pueden compartir con otras personas para que puedan recibir también este alimento el cual Dios quiere darnos. Y escuchando la palabra una y otra vez podemos comprender mucho acerca de lo que Dios quiere para nuestra vida. También así, mediante Radio Jerusalén, la emisora la cual está a las 24 horas con nosotros, escuchando las prédicas de los pastores que están en diferentes países también. Podemos de esa manera avanzar y escuchar atentamente con un corazón abierto y dispuesto. Sí. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 21. Himno número 21, proclamaré a todo el mundo. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo por siempre yo soy. Por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Somos salvos por la sangre de Jesucristo. Somos justos por Él. Somos perfectos. Y de esta manera recibimos la salvación en nuestro corazón, comprendiendo que por su sangre preciosa, la cual derramó en el Calvario, hemos recibido la salvación. Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 23. Himno número 23, Dulces melodías cantaré. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor. Llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. En el mundo no hay la felicidad. Esa felicidad es un momento nada más. A veces buscamos en el dinero, en las fiestas o en otras cosas, pero no hay mayor felicidad como la que Dios nos quiere dar, como la que Dios nos da a cada instante. Por eso, reconociéndole a Él, podemos ver esa salvación, ese sacrificio el cual hizo por nosotros, que aunque no somos dignos, mas Él murió por nuestros pecados y nos ha entregado la paz, la felicidad, la verdad, su amor real. Por eso avanzamos, ¿no? Con un corazón el cual Él nos da para poder servir al Evangelio. Seguimos cantando, vamos a cantar el himno número 27. Himno 27, Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Gloria, gloria, gloria. Aleluya, alábenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a Él. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, me alabaré. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, ¿no? Decía parte de la alabanza. Y por Él hemos recibido esa gloria, la cual Él nos da con su sangre preciosa. También podemos avanzar en cualquier situación o dificultad, confiados en que Él va a trabajar, en que Él avanzará y luchará en cualquier problema al cual tengamos. Sí. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo y es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Hemos encontrado la verdadera felicidad en Jesucristo, ¿no? Sí, por Él estamos en un tiempo muy hermoso. Hemos tenido el campamento para la familia donde muchos hermanos participaron. Y así pudimos compartir cada uno en diferentes actividades que tuvimos y disfrutando, ¿no?, de las cascadas, disfrutando del río, disfrutando del ambiente. Realmente pasamos un muy buen tiempo. Por eso es lo que Dios quiere darnos a nosotros. El poder compartir y estar entre los hermanos es muy bueno para nuestras vidas, para nuestros corazones, pero más aún el poder escuchar y compartir la palabra. Sí, seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, el Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Hoy empezamos, ¿no? Que yo pensé que muy tarde, por eso yo subí. Entonces empezamos, ¿no? Culto de oración, ¿no? Primero orando empezamos, ¿no? Dios Padre, esta noche estamos muy agradecidos. Durante el encuentro mundial, terminando luego seguidamente aquí en La Paz, y recibimos, ¿no?, los colegios de Lincoln, realizamos conciertos de K-pop. Aunque nosotros ese concierto de K-pop, muy extraño para nosotros, aunque primera vez realizando, pero gracias a Dios, ¿no?, Dios abriendo, muchos jóvenes podían llegar a escuchar la palabra de Dios. Luego después, y continuamos, campamento de inglés y en la Universidad de UMSA, como Dios abrió. 850 se registraron, de ahí 540 participaron. Todas estas cosas nosotros no pensamos bien. Luego Dios todo ayudó. Terminando todos los eventos, tal vez nuestro corazón estaba muy cansado, tal vez muy desordenado por muchos eventos. Pero ahora todo ordenando nuevamente, queremos estar ante usted. Luego hemos visto mucha obra de Dios, la gracia de Dios, pero nuevamente confesamos y todavía nosotros mirando bastantes necesidades, también bastantes situaciones, pido oración. Dios, usted solo puede abrir, ayudar a nosotros. Esta noche, culto de oración. Y todos los hermanos están escuchando, participando en ese culto. Dios también desea escuchar de nuestra oración, nuestra petición, porque tantas cosas necesitamos. Este culto Dios bendice. Gracias a Dios. Oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Y ahora hora de ustedes, ¿eh? Testimonio entre los hermanos. ¿Alguien quiere testificar? Tanto evento, ¿no? ¿Verdad? ¿No? Yo también creo que aquí no había mucho tiempo, no me recuerdo bien. ¿Sí? Tanto viajé, ¿no? Diferentes ciudades. Pero aquí después de tanto tiempo acá con ustedes, compartiendo la palabra, estoy muy agradecido. Creo que esta noche entre ustedes también desea te explicar mucho, ¿no? Amén, ¿no? Mucho quiere te explicar ya, entonces, antes de pelear, ¿no? Ya primero, los que tienen corazón de Dios, ¿quién quiere te explicar? Adelante. Mucho desean. Sí, ya. Ya. Ante Dios, ¿no? Ante la iglesia quiere testificar. Adelante, hermanos. Sí, pase, sí. Buenas noches, hermano. Buenas noches, hermanos, hermanas. Esta vez tengo la gracia de venir acá. Yo creo que soy una de las hermanas temorosas de hablar, expresar mis pensamientos. Me cohíbo, pero vengo de la zona Miraflores. Y el hermano Jorge Parrado me dijo, haz tu testimonio, aprende. Realmente conoce mi situación, que soy víctima de acoso laboral. Están gestionándose varias autoridades, instituciones, lo que quieren es sacar del cargo porque por institución política, no importa si somos o no somos útiles, lo que quieren es sacarnos. Entonces, en ese sentido, en su prédica dijo el hermano, sin hacer mi testimonio ni nada, toda esa prédica, ese mensaje estaba todo teledirigido a mi vida, porque decían los confabuladores, están cavando un hoyo para que te caigas, pero en la palabra dice que los que están cavando, ellos caerán y tú estás salva. Y me aferré a esa palabra. Vine también entre mi pensar de decir, ¿será? ¿No será? Estoy en temblando, y entonces vine directamente a pedir la guía del pastor. Y cuando le estoy explicando, me dice, ve a Marcos, capítulo 15, 36, y dice, pero Jesús, luego que oyó lo que se decía, entonces en mi mundo, en mi entorno, dice que sí va a ser, te lo estamos ajustando. Eso es lo que más o menos me pensaba el mensaje. Y entonces Le dijo al, al principal de, de sinagoga, al, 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 al anciano, a esa persona. Lo mismo en mi institución. Ya son viceministros, ministerios, directores, ya desde el enfoque político ya quieren que caiga. Y entonces viene la palabra, ahí me dice, no temas, cree simplemente. A eso estoy viniendo, a creer en la palabra de Jesús. La Biblia, ahí está. Caerán los que tengan que caer. Yo me apego y doy mi fe. Y no temeré en este caso, creeré simplemente lo que vaya a suceder. También el hermano me dijo, por una fuente de trabajo, es que le explico mis pormenores y todo. Tal vez te pueda abrir en otro lado, tal vez sí, tal vez no. Tranquila, no estés, no temas. Solamente cree, porque tú estás justa. Tú has visto en ti que eres salva y no te va a pasar nada. Por eso he venido acá a dar mi testimonio y yo sé que pronto va a venir las respuestas y voy a volver a dar testimonio, porque ahora no temeré y creeré simplemente en la palabra de nuestro amado Jesús. Amén. Sí. Ah, sí, esta noche queremos escuchar, ¿no? Más testimonio, pero por el tiempo ya avanzamos. Sí, ¿está bien? ¿O desea testificar? ¿O quiere llorar? Parece. Tanto quiere testificar. Siguiente presentación es coro, ¿no? Coro, Nueva Alegría. Pero si esta noche no puedo testificar, yo quiero llorar, quiero morir, ¿está? Sí, chao. ¿O alguien quiere testificar? Sí o si quiere testificar. Ah, sí, hermano, ¿no? Si no quiere testificar, quiere llorar. Sí, entonces vamos a dar. Ya. Buenas noches, pastor. Buenas noches, hermanas y hermanos. Yo siempre dando gracias a Dios por el privilegio que tengo de ser salvo, ¿no? Y con muchas dificultades, todos tenemos dificultades en esta vida, y muchas envidias, muchos miramientos, pero yo estoy confiado en la promesa de Dios. Yo sé que vienen tiempos oscuros, pero yo estoy confiado de que va a venir tiempos mejores para mi familia. Y una oportunidad de tener una conversación con el pastor. En todo este tiempo hemos estado en mi casa haciendo todo lo posible de arreglar de buena forma, pero lamentablemente no hay respuesta, más al contrario, se aumenta más el problema. O sea, es más la ambición que otra cosa, que ver el bienestar de cada familia. Yo no pido tener más, sino que sea justo lo que debe ser en cada casa la repartición. No es mi casa, es de mi esposa, pero ella le están haciendo la vida imposible, le tratan, creo que son sus esposos, y yo no tengo nada que... Pero yo confío, solamente confío en Dios, en la promesa. Yo tengo fe en eso y ir nomás a la parte legal. Yo le dije a mi esposa que vaya nomás porque no estamos haciendo nada malo. Por eso yo estoy muy agradecido a Dios, porque sé que va a venir tiempos mejores para mi familia. Y yo me apego al Salmo 23, Jehová es mi pastor, nada me faltará. Yo con ese salmo y a mi esposa le indico eso, y también me siento un poco, también yo, un poco dolido porque estamos separados con mi esposa. Ella también es cristiana, pero ella está asistiendo a otra iglesia, yo vengo aquí a la iglesia. Y Dios mediante, yo creo que va a obrar también en eso. También tengo esperanza de que en un tiempo estemos juntos por este tiempo, y yo agradezco a Dios, agradezco a la iglesia, agradezco a los hermanos que me dan su apoyo y a seguir adelante. Y más que todo, ¿no? Que Jesús ha muerto por nuestros pecados y somos limpios. Yo estoy eternamente agradecido y somos justificados ante esa situación. Eso quería compartir. Muchas gracias. Sí, gracias. Escuchamos, ¿no? Y último testimonio ahora. Sí, ya. Prepararon, ¿no? Coro. Ah, no hay. Sí, en el programa que hay coro Nueva Alegría. Entonces, hay video, dice, ¿no? Video de encuentro mundial. Si ustedes han visto, ¿verdad? ¿No? Varias veces han visto, pero esta noche nuevo, ¿no? Actualizado. Sí. Tenga esperanza, ¿está bien? Sí. Luego siguiente, también otro video actualizado también. Sí. Y sigue avanzando, stop. Sí. ¿Está preparado? Sí, ok, sí. Vamos a ver, luego escuchamos la palabra. Been talking about it till I kill my voice, but it didn't change a single thing. It's that simple truth that always means the most to you, and you know it. So to say it, and we were spilling wine on your best friend's bed, and you said this was ridiculous. And you kissed me just because you knew it shut me up. Alright, well then say it, just say it. I will take your side. You make me feel like I've been waiting my whole life, and I could die to find that simple kind of love. ¿Han visto bien? Ya, aplausos, sí, aplausos, ya. Cada vez mirando, ¿no? Estaba muy feliz, ¿no? Ustedes también estaban allí, ahí en ese lugar estaba. Sí. Entonces, el próximo culto ya no vamos a ver más. Una vez más mirando, creo que 1000 veces, creo. Sí. Entonces, próximo culto, otro nuevo, ¿no? Nuevo video. Ya esta noche vamos a buscar, ¿sí? Primero de Samuel, ¿no? Capítulo 2. Esa noche, primero de Samuel, capítulo 2, desde versículo 1 hasta 10 voy a leer, hermanos. Primero de Samuel, capítulo 2, 1 al 10 voy a leer. Ya todos se encontraron, voy a leer. Y Ana Payri Ana warmin q'uchupa. Ana orarqa nerqataj sonqoypi kashan Jehová. Anaqa kay jinata Diosta nerqa: Tata Dios, tukuy sonqoywan qanpi kusikuni, imaraykuchus qanllamin watejmanta kallpachawarqanki. Chejnikuwajkunaman kutichikuyta atini. Qan salvawasqaykirayku kusisqa kashani. Mana qan jina pipis santoqa kanchu. Tata Dios, mana waj kanchu qanmanta jawaqa, nitaj waj pakakuna chhanqapis. Diosniyku jinaqa ama ni pi runaykachaspa parlachunchu, amataj pipis chhikata jatunchakuchunchu, imaraykuchus Tata Diosllamin tukuy imata yachaj Diosqa, paymin rejsin allinchus manachus runaspaj ruwasqasninku chayta. Payqa p'akiran kallpapaspa armasninkuta, mana kallpasniyojkunamantapis kallpachan. Ñawpajpi tukuy ima mikhunawan atipachikojkunaqa kunan uj chhika t'antarayku paykuna kikinkuta vendekunku. Yarqhasqa kasharqanku chaykunatajrí kunanqa manaña yarqhasqachu kashanku. Mana wawasniyoj kayta aterqachu. Chay warmipis 7 kutitaña wawasta nacechikun. Ashkha wawasniyoj karqa chay warmej kallpanrí tukusqaña kashan. Tata Diosmin kawsayta qhechun, payllataj kawsayta qon. Pay wañusqastawan khuska churawarqanchej, payllataj chaymanta orqhowanchej. Tata Diosmin wajchayachin, payllataj qhapajyachinpis, k'umuykuchintaj, umata oqharichintaj. Dioslla wajchastaqa pampamanta oqharin, mañakoj runatapis q'opa wijch'unamanta orqhomun, wiraqochi runaswan tiyaykuchinanpaj. Uj sumajpaj qhawasqa tiyanantaj qonanpaj, imaraykuchus Tata Diosllamin dueñoqa kay jallp'aj ura chukusninmanta, paykunamantataj paymin kay pachata churaykorqa. Payqa wawasninpaj thaskinasninkuta qhawaykachan, sajra ruwasqasnintari laqhayaypi wañunku, imaraykuchus mana pipis kallpanraykullaqa atipankuchu. Tata Diosqa enemigosninta phirenqa, cielomantapacha qonkunata contrankuta apachimonqa. Tata Dioslla tukuy kay pachata juzganqa, reyninman atiyta qonqa, ajllasqantataj aswan atiyniyojta ruwanqa, nispa nerqa Anaqa. Kay Samuel uj Uj kaj Samuelpi iskay t'aqapi uj chijllayniypi Ana nin, Anaqa kay jinata Diosta nerqa, Tata Dios, tukuy sonqoywan qanpi kusikuni, imaraykuchus qanllamin watejmanta kallpachawanki, chejnikullawankitaj, chejnikuwajkunaman kutichikuyta atini, qan salvawasqaykirayku kusisqa kashani. Maypitaj kusikun? Qankuna qankunaqa capacidadniyki profesionniykichis qhawaspa wawasniykichispi doctorados wawasniyku, wawasniy abogados, tukuy ima chaymanta qankuna kusikuy atinkichis, pay imamanta kusikuyta atin? Imarayku pay tata Jehovapi suyan? Mana kanchu, mana imaymana kanchu, ni wajpi kanchu, paychus qosanpis qosanpich sonqon churanman karqa qosaypi samani nispa o profesionninpi o qhapaj kayninpi payqa samay atin. Kay uj chijllayninpi ñawirispa Anaqa kay jinata Diosta nerqa, Tata Dios, tukuy sonqoywan qanpi kusikuni, imaraykuchus qanllamin watejmanta kallpachawanki. Pi paypi pipi pipi pay kusikorqa? Tata Diospi payqa kusikorqa. Pipi Diospi payqa kusikun, jayk'ajta pechonta orqhon? Ah, uqa kusikun, ah ñuqa jampini, ñuqa campamento Sucreman rini, ñuqa entradata pagani, ñuqa campamento familiapaj chaypi kani, jinata pechon orqhonku. Maypitaj pay pay maypi kusikun? Piwan kusikun? Imarayku Tata Dioswan pay kusikorqa? Mana kanchu imapis paypajqa, paypaj ma imapis kanchu, ma ima atiy kanchu, mana chayqa Tata Diosllapi payqa saman. Chanta Tata Diospi payqa kusikun. Watejmanta kallpachawarqanki chejnikuwajkunaman kutichikuyta atini. Payqa siminta kicharerqa. Pipaj siminta kicharqa? Enemigosninpaj. Qankunajta enemigosniykichis kanchu? Simiykichis kichankichis enemigoykichispaj chayqa, enemigoykichis astawan poderniyoj, menospreciawanchis, humillawanchis, qankuna jinata jatuntachu simiykichis kichankichis? Simiykichis kichankichis enemigoykichisman chayqa, qhaway, qhaway, imata qan qowanki? Kunan imataj kasan? Chanta jinata kallpawan parlanku enemigopaj, enemigowan jinata jayk'ata jayk'aj parlankuri? A enemigon humillakojtin, enemigon astawan kallpawan kasajtin, imata ñoqanchis ruwanchis? K'umuykuspa, umata paqaspa, p'enqasqa. Imaraykutaj simin jatun kichasqa kasan enemigonpaj? Qhawarisunchis, imaraykutaj simin kicharikun chayta ñawirisun. Watejmanta kallpachawanki, chejnikuwajkunaman kutichikuyta atini, qan salvawasqaykirayku kusisqa kasani. Kay takiy anata uyarispa, payqa Tata Diospi kusikun, atiynin Tata Diospi kusi imarayku simin kichakun enemigonpajman? A payqa qhawan salvacionninta. Payqa sapallan matinchu. Pitaj salvanri? A Tata Dios enemigosninta humillarqa. Kawsayninchispipis kikillantaj jinachu? Tata Dios llank'an chayqa, chantapis yanapawanchis, siminchispis kicharikonqa. Imaynata kichakonqa? Jatun kichakonqa. Cheqapunchari, qhaway Jehová salvawan, yanapawan. Ñoqa ni ima ruway aterqanichu. Imaynata Dios yanapawan? Ah, chay enemigo qhaway. Ñawpajta insultawaj, ñawpaj jina ruwawarqa. Chantapis siminta jatunman kicharin. Kawsayniykichispipis kikillantaj i kan enemigos. Kanchu enemigos? Pastor Andrés chu enemigoykichis? K'amispa. Dios salvan nin. Uj chijllallapi iskay kinsata chijllay ñawirispa iskay chijllaynin qhawarisun. Mana qan jina pipis santoqa kanchu, Tata Dios mana waj kanchu qanmanta jawaqa, nitaj waj pakakuna chhanqapis Diosniyku jinaqa. Kawsayninchispiri mana Dioswan, mana iglesiawan tiyan mana pakakuna aska pakakuna chhanqas tiyan Diosmanta jawapi ñuqanchis suyaspa Dios salvanawanchistas suyaspa Dios yanapanawanchista wajnej ripunchis askas jina ruwanku. Imaraykutaj kay iskay kay iskay t'aqapi anaj takiyni lluqsin pitaq kay ana kasan kay warmi ana pitaq kasan kay uj iskay iskay t'aqapi niwanchis chay ana warmimanta kay uj t'aqapi parlasan ujninmantapacha ñawirispa qusanqa Alcana sacerdote kan mana sacerdotechu qusanqa Alcana sutiyuq paywan tiyaspa waj warmiyuq chay warmi sutikun Penina khuskas tiyaspa ñawpaqtaqa ñawpaq kawsaypi saqej kanku pero uyarispaqa ay Bibliapi imarayku jina kasanri nispa pero ñawpaq kawsaypi jina karqa kunanri iskay warmiwan tiyay atinkuchu kusqachu kasanku uj infierno maldición chayqa ñawpaqta saqej kanku chiqapunichari khuskas tiyaspa iskay warmiswan chay Alcana astawan munakuq Anata astawan ujnin kaj warminmanta Peninamanta nisqa payqa munakuq Anata paykuna Diospaj temploman wicharispa Tata Diosman ofrendaspa sirvispa khuska riq kanku tukuspa chay ofrendata churaspa chanta paykuna ofrendata jaywaspa Tata Diosman Tata Dios bendeciwasunchis nispa Dios bendecisan familianchis chanta paykuna kama fiesta ruwaspa Alcanaqa astawan quq astawan quq piman quq Anaman astawan quq Peninamanta nisqaqa. Pero Anaqa Penina chayta qhawaspa payqa astawan Anata munakun nispa ñuqata pisillata munakuwaspa jina Penina chayta qhawaspa mana kanchu imapis imaraykutaq astawan Anata munakunri astawan qusay Anata munakun payqa phiñakuq Bibliata ñawirispa Penina Anata qhawaspa Anaqta mana wawan kaqchu imaraykutaq Anaqta mana wawan kaqchu Tata Jehová ma qunchu nin chay uj Uj t'aqapi phisqa chijllayninpi Tata Diosqa Anaman wawasta mana qusqachu chaywanpis Elcana payman aswan allin kajta qorqa astawan payta munakusqanrayku. Chayrayku Peninaqa Anata mana munakuqchu phiñachiq imapaj uj warmi sirvin qusan munakusqallayku. Ma imanpis faltanchu pero mana wawan riqsiy atinchu imapaj chay warmi sirvinmanri chantapis mana wawa kanchu qosayqa ñuqaman kutirimunqa jinata payqa toreykachaj qhaparikuspa phiñakuspa jinata Anata payqa nej. Qhawarillasuntaq uj chillayta suqta chillayninta chayrayku Peninaqa Anata chejnikuspa k'umuykachachillarpuni Tata Diosqa payman wawasta mana qosqanrayku. Qanchisninpi, sapa wata Tata Diosta yupaychana toldo wasinman rejtinku, Peninaqa asipayaspa Anata llakichillajpuni, chayrayku Anaqa waqallajpuni manataj mikhojchu. Sapa kuti Diospaj temploman wicharispa ofrendaspa, chanta qosanqa astawan qoj munayninta sonqonta astawan qoj Anaman. Sapa kuti Peninari chayta qhawaspa manchayta phiñakoj, chanta Anata payqa k'amej. Phutiy phutiykacha waqay waqachej Anata. Chaypi Ana uyarispa chaykunasta tukuy chayta jap'ispa Peninamanta qhawarillasuntaq kay qanchis chislayninpi sapa wata Tata Diosta Tata Diosta yupaychana todo wasinman rejtinku Peninaqa asipayaspa Anata llakichillajpuni, chayrayku Anaqa waqallajpuni manataj mikhojchu. Mana wawan kasqanrayku Anaqa sapa kuti Diospaj wasinman wicharispa payqa waqaj, chanta oraspa, chanta Penina chaypi toreaykachej, imaynata nej? Payta phiñachej, llakichispa, waqachispa, mana payqa aguantayataqñachu, nitaj qosanpaj ñawpaqenpi maqanakuy atinchu, insultakuspa, chuchaman jap'ispa, mana maqanakuy atejchu, matikojchu. Chayrayku waqaspa kay qanchis chijllayninpi tukuyninpi nin. Peninaqa asipayaspa Anata llakichillajpuni, chayrayku Anaqa waqallajpuni manataj mikhojchu. Ñoqanchikmantachu ofrendanchis sirvinchis Diosman, Dios bendiciwasunchis, Dios qhawariwasunchis, chanta paykuna ukhupi fiesta tiyan, festejaspa, tomaspa, mikhuspa, Anari ma mikhuy munajchu, imarayku pay ma mikhuy munajchu? Sonqonpi ima tiyan? Sonqonpi tiyan llakikunas, phutiykunas. Jayk'ajkamataj ñuqa kayta uyarinay tiyanri? Ñuqa uj warmilla kani. Mana ñuqa wawa riqsiy atinichu. Payqa askha kutita hinata hinata yuyaykachaj sapa kuti uyarispa imarayku Penina hinata parlawan nej. Kawsayniykichispipis kanchu enemigos Penina hina? Kanchu Penina qankunaqpi? Ari, pastor tiyan nin. Kanchu enemigosniykichis qankunaqta? Enemigos imata ruwan? Toreykachaspa, waqachispa, phiñachispa, llakichin. Pitaq enemigo kashan? Chay situacionesta vecino ima situacionpis kanman chay phiñachiwan. Qankunapaj pitaj Penina? Nichu tiyan Penina? Kanchu manachu Penina wawqe masis? Kutichimuwaychis Aburrisqasino kashankichis qankuna ñuqa watuykichis qankuna nima kutichimuwankichikchu. Futbolpi hina hayt'aspa hap'ispa hayt'amunaykichis tiyan. Qankunaqta kanchu Penina? Pitaq Penina kashan? Gracias qoykichis. Sapa ujpata tía Penina kanman uj runa, kanman materiales kanman, kanman onqoy, Caracterniypis kallanmantaj. Chaymantapis kallanmantaj materiales tukuy ima tukuy ima phiñachiwanchis. Kaypipis Anaqa tiyan chay warmi Penina chay waqachin payta. Mikhuna ganasnintapis saqechin. Tukuy imata qhechun. Pusaj chillaynin qhawarisun. Chanta qosan Elcana nerqa, Ana, imaraykutaj waqankiri? Imaraykutaj llakisqalla kashanki? Manataj mikhunkichuri? Manachu ñoqaqa chunka churismantapis aswan allinraj kani? Nispa. Imarayku mikhun tiyan keken churrasco tukuy ima tiyan mikhusun. Imaraykutaj ma mikhunchu? Imaraykutaj waqan? Ñuqa astawan alli chunka wawamanta kani. Jinata payqa consolasan. Imayna imaynata qankuna qosan qhawankichis sumaq kaspa hinan eh? Pero chay Ana qosanmanta hap'ispa imata payqa llakisqallapuni kasan. Llakiy tiyan sonqon ukhupi. Ñuqanchis kunan ch'ispi kay iskay t'aqapi uyarispa chaypi Anaj takiynin ujinataj kayqa. Iskay t'aqaqa ujinataj sonqon kusisqa ashkha gracias qonanpaj tiyan. Tata Jehová salvawan yanapawan. Uj chisllaynimanta pacha tukuy chisllayninta ñawirispa manchay k'acha. Uj uj t'aqata ñawirispa Anaj sonqon ujinataj. Mana sino Ana Anachu kaspa hinan kay iskay chisllapi lluqsiq hina. Chay uj t'aqapi waj Anataj phiñakuspa, quejakuspa, rimaykachaspa, thuytikachaspa llakisqa kasan, tiyan aflicciones, sonqo ukhupi tiyan llakiykunas chayrayku payqa waqan, chantapis mana mikhuy munanchu. Kay jisq'on chisllayta ñawirispa uj kuti Silopi kasajtin Anaqa mikhuykuytawankama jatarikorqa. Sacerdote Eliataj uj jatun sillapi tiyasharqa Tata Diospaj toldo wasin punku qayllanejpi. Mikhunan kan kanpis tukuy mikhusanku, Penina ima mikhusanku, ujyasanku, tukuy kusisqa kasanku. Pero uj tiyan mana kusisqachu kasan. Pitaq kashan pay? Ana. Payqa mikhuspa, ujyaspa mana kusisqachu kasan chaynejta. Chayrayku payqa mayman rishan pay? Mayman rishan? Diospaj temploman, Diosman qayllashan payqa. Runas maypi kasanku? Mikhusanku, ujyasanku, kusisqa kasanku. Kusisqa paykuna kasanku, pero payqa ujyasanpis mikhusankampis mana kusisqachu kasan sonqon chay llakiyka llakiynin karqa. Chanta payqa kutirispa, Diosman kutirispa rin. Chaypi waqaspa payqa Tata Diosman oraspa mañakun. Tata Diosman oraspa, imaynata oran Ana? Imaynata orarqa Ana? Tukuy imata payqa nerqa Tata Diosman. Mana siminmantaqa rimaynin llojserqachu, sonqon ukhupi payqa kay chunka chijllaynin qhawarisun. Anataj waqaspa sonqon ukhupi may llakisqa kasqanrayku Tata Diosmanta mañakoj churakorqa. Kaypi ñoqanchis qhaway atinchis cheqatapuni manchay llakisqa sonqon kasan, phutiy tiyan sonqonpi. Qosan qon tukuy imata kanpis mana atinchu chay llakiyta urqhuyta. 11 chijllaynita Tata Diosman kayta nerqa, Tukuy atiyniyoj Tata Dios, sichus qan qhawariway kay kamachiykej llakiyninta, sitajchus ñoqamanta yuyarikuspa uj watata qowanki chayqa, ñoqa chay watataqa qopusqayki tukuy kawsayninpi kamachiyki kananpaj. Manataj jayk'ajpis chujchasnin k'utusqachu kanqa, nispa. Eli uyari qhawasarqa paypaj siminta thuytuykachasqanta, payqa mana parlas mana parlasarqachu, manachayqa sonqon ukhupi payqa nisarqa. Chayrayku chay sacerdote Eli Anaman qayllaykuspa, imata kay warmi ruwasan? Simillan paypata kuykachan, ni imapis llojsintajchu. Chanta chay sacerdote Eliqa parlarqa. Imata parlarqa? Qhawarisun. Payqa sonqo ukhullapi mañakusharqa, mana parlasqanqa uyarikorqachu, manachayqa simillan kuykachasharqa. Chayrayku Elí yuyarqa Anaqa machasqa kasqanta. Payqa cervezata ujyaspa jamun, machasqa pay kashan, nispa nerqa. Chantá kay 14 chisllayninpi kapsunkichischu kay hermanos? Sacerdote Elí qhawarqa, imata qhawarqa? Anata. Maynejta qhawarqa? Simillanta qhawarqa. Payqa ashkhata parlarqa, tukuy imata Diosmanta mañakusharqa, llakiykunasninta, nanay sonqo nanayninta ima orqhosharqa. Jina payqa Tata Diospa ñawpaqenpi kasharqa. Ma ima faltawanchu kanpis, pero Penina parlawan. Imaraykutaj ma kapusunkichu kayri? Ima ima llakiykunas kapusunki Tata Dios yanapaway. Chayta parlaspa askha kutita ñuqa kikin lluqsinchu manachu rimayniy. A él uyarenqa paypata askha llakiykunasnin tiyan manchay wajcha necesitan Dios yanapananta. Simillan parlan. Chaypi sacerdoteqa payqa machasqa kasan nispa, payqa askha cervezata ujyan nispa qhawasarqa. 14 chisllayninpi parlarqa. Qankuna ñawiriy atinkichischu imata nerqa? Sacerdote Eli imata nerqa tarinkichischu? Uj, iskay, kinsa. Chanta sacerdote Eli nerqa, mayk'ajkamataj machasqa kankiri? Amaña astawan ujyaychu, nispa. Imata kaypi parlasan? Payqa chay chhika llakisqa kasharqa, chayta pay parlasan. Pero sacerdote Elí nin, imata nin? Mayk'ajkamataj machasqa kankiri? Amaña astawan ujyaychu, nispa nerqa. Ama machaychu, amaña machaychu nerqa. Chayta uyarispa Ana imaynata kuticherqa? Pi imayna sacerdotetaj jina parlanmanri? Imaynamanta jina pay parlay atin? Jinatachu parlarqa Anaqa? Qankuna qhawariychis kayta, wawqe masis. Cheqatapuni payqa qayllaykuspa Tata Diosman, chanta oraspa mañakuspa, jinata nispa, chaypi sacerdote Eli kaspa, mana Anaj sonqonta allin rejserqachu, waj imasta parlasharqa, imaynata qhawasharqa? Machasqata qhawasharqa. Imaynatá chay warmita qhawarqa? Machasqa warmita. Imaynatá jamunman Tata Diospa wasinman jinari? Imaynatá jina ruway atinmanri? Jinata t'ukurin. Jinata qhawarispa, piman chay gustanmanri? Qankunaman gustasunkichismanchu chay? Nisinu pimanpis kay gustarqachu, pero pay imaynata kuticherqa? 15 chijchayninta ñawirisaj allin uyarichis wawqe masis. Anatajrí kuticherqa, mana jinachu wiraqochiy. Imata pay nerqa? Mana ujyarqanichu ima vinotapis, nitaj machachikoj ujyanastapis. Manachayqa sinch'i llakisqa kashani, chay llakiyniytataj Tata Diospaj ñawpaqenpi waqashani. 16 nin, ama yuyaychu mana allin warmi kasqayta, ñoqaqa mañakusharqani kunankama phutisqa llakisqataj kasqayraykulla. Pay uyarispa kanpis Elimanta, payqa Parlaspa imayna warmitaq payri? Kaypi ñawirispa wajcha phuti warmi kasqanta nima ruway atinichu nispa askha llakiy tiyan sonqoy ukhupi askha phiñay tiyan chayta atinchu manachu allinyachiyta? Atinchu manachu allinyachiyta? Mana atikunchu chayta payqa. Chayrayku pay parlarqa chay sacerdote mana rejsinchu kanpis allinta ñoqata imaynata pay ñoqamanta jina parlanmari chay sacerdote ñawpaqenpi imaynata pay kuticherqa payman? Ñoqa chay sacerdotewan maqanakuni kanpis phiñakuni kanpis imapi yanapawanqari? Cheqapunchari jinata parlaspa imataq kanqari? Imaynamanta allin yachanqa ni ima allin ati ruway atinchu. Chayta ari nispa cheqatapuni chay sacerdote nin machasqa kasan nispa mana machasqachu kasan kanpis imata ruwaymanri? Payqa necesitan orayta imata necesitan? Imarayku pay necesitan mañakuyta? Imata necesitan Ana? Ima faltarqa Anaman, hermanos? Nichu imapis faltacharqa payman? Imata necesitan Ana? Uj wawata payqa munan. Pay uj wawa kapuy atinchu? Mana atinchu wawan kapuyta. Chay sacerdote Eli payta mana allintachu rimaykachisarqa kanpis, pero payqa Diosmanta mañakusarqa. Payqa mana ruway atinchu, chayrayku kaypi nin, jinata payqa kaypi nin, ñoqaqa mañakusani kunan phutisqa llakisqa warmi kani nispa nin. Ama yuyaychu mana allin warmi kasqayta, ñoqaqa ma mañakusani kunankama phutisqa llakisqata kasqayrayku. Payqa parlaspa cheqatapuni imata parlasan? Ñoqa wajcha warmi kani nima ruway atinichu nin. Imata niy munan? Alu sajra kas Eli sajra kaspa jinan payqa tukuy sonqonta jich'aspa orasarqa qanqa machasqa kasanki imarayku jina machasanki nispa nin. Pero chay sacerdote ñawpaqenpi Anapis imata necesitarqa Ana? Qanqa mana allintachu parlanki ñoqamanta kanpis ñoqa necesitani yana Diospa gracianta yanapayninta ma ñoqa ruway atinichu nimata jinata parlaspa payqa kay 17 chillanin qhawarillasuntaj qankuna ñawiriychis Eli uyarispa Anaj sonqonta qhawaspa kay 17pi niwanchis tarinkichis chayqa ñawirisun. Eli qallariyninpi mana allintachu parlarqa kanpis pantarqa, pero Anaj sonqonta uyarispa Ana necesitarqa graciata. Payqa necesidadnin nejta mana allintachu payman parlarqanku kaspa, pero pay k'umuykuspa Diospaj gracianta necesitani nispa. Ñoqa phuti warmi kani nispa, manchay llakiy sonqoypi tiyan, yanapaway nispa. 17 uj iskay kinsa. Elitaj kuticherqa, Sonqochakuspa ripuy, Israelpaj Diosnintaj uyarisuchun chay tukuy mañakusqaykita, nispa. Imata kaypi nin? Chay Eli qallariyninpi mana allintachu parlarqa. Cheqapunchari imata parlarqa? Machasqa warmi, imarayku vinota ujyasanki? Amaña ujyaychu, nispa nerqa. Pero chay Anaj sonqonta uyarispa, Eli imata nin kunan? Elitaj kuticherqa, paypis munan Dios gracianta Anaman qonanta. Anaj sonqonpi ima karqa? Llakiykunan tiyan, phutiykunas tiyan mana wawan kasqanrayku. Pero chaynejta Anaqa atin ruwayta kaporqa sonqon Diospa ñawpaqenpi, Elij ñawpaqenpi ima. Mana allintachu payta qhawarqanku kapis, paypata chay sonqon karqa. 18-pi Anataj kuticherqa Dios pagarapusuchun nispa. Chaymanta Anaqa kutiporqa maynintachus jamusqanta chanta mikhorqa manañataj llakisqachu karqa. Ñuqapis hermanos mana ñuqa allin pastorchu kani, pero hermanos chayamunku. Chanta ñuqapis kawsayninkuta qhawarispa mana allin yachanichu imaynachus kasqanku paykuna chayta, wakin kuti palabrata paykunawan compartini, ñuqa qhawani mana chay hermano chay guía palabra chay hermanoman ma yaykunchu, ñuqapis t'ukurispa oraspa Diospa ñawpaqenpi imata ruwani? Imarayku ma palabra yaykunchu imata ñuqa ruwani? Imata ruwani? Yaykunan tiyan palabra sonqonman. Ñuqapis k'amispa chaypi yachaqakun hermanos wakinkuna uyarispa k'amisqayta imaynata paykuna ari ninku? Uyan cambian ujinataq kasan. Ñuqa jamuni, imarayku ñuqa jamuni kayta uyarinaypaqchu jamuni? Kaypi Ana ujinataq. Payqa situacionnejta payqa chay sonqon jina karqa. Elij ñawpaqenpi pay jap'iyta munan. Imata jap'iy munan? Payqa tariy munan graciata. Anataj kuticherqa, Dios pagarapusuchun, nispa. Chaymanta Anaqa kutiporqa maynintachus jamusqanta, chantá mikhorqa, manañataj llakisqachu karqa. Dios uyarerqa. Dios chay mañakusqanta uyarispa wawata qorqa. Imayna sutikun wawan? Samuel sutikun. Samuel niyta munan ñoqa Diosmanta mañakuni. Dios qon payman. Chantá ñoqanchis iskay t'aqata ñawirinchis. Anaj takiynin kaypi llojsin. Hermanos, kawsayninchispitaq mana llakiyniyoj tukuy pata tiyan llakiykunas kunan ch'isipis anajtapis karqachu manachu llakikuni paypatapis karqa llakiynin. Chay llakiyniyoj kaspa paymanta Diospa gracianta qhawan. Chaymantaqa pay Tata Diosman alaban, graciasta qon, alaban, siminta kicharispa payqa qallariyninpi enemigon sonqonpi saykachej pisipaj qhawaj enemigon. Kunan pay qhawan Dios salvasqanta, payqa siminta kichan. Dios junt'an. Chantá kaypi Dios wañuchin, Dios kawsayta qon. Chantá Dios imatá ruwayatinmari? Tukuy ima Dios ruwayatin. Dios phutiykachan, Dios qhapajyachin. Dios uraman churan, Dios pataman churan. Diosqa kawsayniy, Salvadorniy. Jinata takispa, adoraspa Tata Diosman. Kaypi kawsayninchispi sapa ujninchispata tiyan. Qankunajtapis kanchu? Kanchu ashkha pisichu? Ari tiyan. Pero wakinpata chay situacionesta jap'ispa kanpis, ah chay Ana nishan kay chay warmi Ana nejta imata nishawanchis? Tukuy ima llakiykunas enemigos tiyan chay, wakinkuna jap'inku Diospa gracianta, mana tukuychu, cheqapunchari, wakinkuna enemigonta qhawaspa problemasninta situacionesninta qhawaspa imaynatá ruwan? Imaynatá ruwan? Ah, imarayku jinata saqewan? Imarayku chay chhika watata iglesiaman chayamuni, imarayku jinari? Imarayku Dios mana yanapawanchu? Wakinkunari jinallata ripunku. Suyaspa, suyaspa Tata Dios Jehovata, chanta qhawanku paykuna ma Dios yanapasqanta, ma imapis allinyashanchu, imaynatá kurajninmanta jina ruwanku? Ripunku yachayninman jina, yachaynin astawan allin kaspa jinan. Tata Diospis suyaspa Dios yanapanchu manachu? Mana sino yanapaspa jinanchu. Mayman ripunku chay paykuna? Mayman rinkuri? Atiynin, ah, Dios Suyaspa ma Dios ima allinyachinchu chanta rin. Pero Anaqa payqa tukuy ima tiyankapis paypata qosanta ima venderpayaspa tukuy imata qon. Payqa ni ima allinyachiy aterqachu chanta payqa ujllapi tukorqa paykunawan chanta Tata Dios Jehovaman qallaykorqa. Eli imaynata payta apaykachajri machasqa warmita jina chayrayku ñuqa necesitani Dios mana yanapawan chayqa mana atinichu. Dios Tata Dios yanapaway graciata tariy munani qampi Dios jinamanta Dios chayta qhawaspa Ana yuyakorqa. Eli qhawariy ñuqallata suyaway Tata Diosta. Imayna sutikunqa wawan Anajta? Samuel. Cheqa punchari. Ima niyta munan Samuel? Kaypi llojsin kay 20 chijllayninpi. Chaypacha sacerdote Eli kay jinata bendecej Elcanata jinataj warmintapis. Tata Dios kutichipusuchun kay warminejta wawasta qosuspa. Pay chay wawanta Tata Diosman qopusarqanku nispa. Chanta wawan llijch'arejtin wawanqa ñuñuta t'aqaspa payqa sacerdoteman jaywaporqa. Tukuy kawsayninpi wawanqa sirvinanpaj evangeliota. Imaynata wawanta payqa jap'erqari? Manchay pay wawanta suyakoj. Piman pay jaywapun wawanta? Imaynamanta pay wawanta jayway atinmanri? Imaynata pay mañakorqa? Imaynata orarqa Tata Diosman? Imaynamanta pay wawanta jaywanmanri? Imaraykutaq wawan jayway atinri? Kaypi kasan. Iskay mana qan jina pipis santoqa kanchu Tata Dios, mana waj kanchu qanmanta jawaqa, nitaj waj pakakuna chhanqapis Diosniyku jinaqa. Tawa chijllaynin qhawarillasuntaj. Payqa p'akiran kallpasapa armasninkuta, mana kallpasniyojkunatapis kallpachan. Kallpayoj kaspa jinankuy, pa humillaway munan, atacaway munan, fracasanayta munan, pero kall chay mana kallpayojta kallpachan. Jinachu qankuna qhawakunkichis? Pero Tata Diospi confiaspa, suyaspa imayna cambianqa, Dios imaynata salvanri? Phisqa chijllayninta. Ñawpajpi tukuy ima mikhunawan atipachikojkunaqa kunan uj chhika t'antarayku paykuna kikinkuta vendenku. Mana t'anta kanchu nin paykunapaj. Llarqhasqa kasqanrayku, chaykunatajrí kunanqa manaña llarqhasqachu kashanku. Mana wawasniyoj kayta aterqachu, chay warmipis 7 kutitaña wawasta nacechikun. Imaynata kayta qhawarinkichis qankuna? Anallachu hinata takispa? Qankunari? Askha wawayoj kajri? Ñawpajta uj jina kasharqa. 6 chijllayninpi. Tata Diosmin kawsaytaqa qhechun, payllataj kawsayta qon. Pay wañusqastawan khuska churawanchej, payllataj chaymanta orqhomuwanchej. Tata Diosmin wajyachin, payllataj qhapajyachinpis. K'umuykuchintaj, umata oqharichintaj. Wakinkuna waqasanku, quejakusanku, pero kaypi Ana ujinataj, mana payqa orallanchu, mana quejakushallanchu, Anaqa ujina. Payqa jina llakiypi kasan kanpis, jina chaynejta payqa Tata Diosman qayllaykun. Payqa Tata Diosman takirin. Kay pusaqninta qankuna ñawiriyatinkichikchu? Ashkha kaspa hina ñuqa ñawirisaq. Dioslla wajyachasqata pampamanta uqharin, mañakuq runatapis q'upa wikch'unamanta urqhumun, wiraqochi runaswan tiyaykuchinanpaq, uj sumaqpaq qhawasqa tiyanantaq qunanpaq, imaraykuchus Tata Diosllamin dueñoqa kay jallp'aj ura chukusninmanta, chaykunamantataq paymin kay pachata churaykorqa. Kaypi imaynata niwanchik, pobre kanchis kanpis, pero Tata Dioswan tinkuspa, imaynata Tata Dios uqharin? Ah, paytaqa pataman uqharin, hermanos. Tukuy takiynin jina kasan, qallariyninpi imayna karqa, waqaspa, phutisqa, enemigoy humillawan, pobre kani, ma kallpay kanñachu, qallariyninpi tukuy ima jina kasan, kunan imayna kasanri? Ah, Dios hatunyachiwan, cheqapuni chayri, Dios Salvador. Qankuna kawsaynikichis imayna kasan? Qallariynillanpichu? Humillawan, matinichu, imayna kasan? Manachu Ana hina takiy munankichis? Takiy munankichis cheqapunchari, hermanos? Chayrayku Andrespa takiynin, ñuqa pobre kani, menospreciasqa kani, ni pipis riqsiwaqchu, ni pi uyariwaqchu. Pero Dios imaynata hatun hatunyachiwan, Dios imaynata urqhuwan. Kawsayniykichispipis kikillantataq. Qankuna takiy munankichischu manachu wawqi masis? Arí, qankunapis takiychis. Diospa qankuna kikillantaq kankichis chayrayku kaypi Anamanta parlasawanchis. Pay imaynata takiy aterqa? Imaynata qhelqay aterqa? Kay iskay t'aqapi Anaj takiynin kasan. Paypata chay sonqo karqa. Cheqapunchari, hermanos? Payqa suyarqa mana waj kanchu, mana waj kanchu. Tata Diosllamin. Payqa atiyniyoj. Dios, Tata Dioslla jatun atiyniyoj, pay allinyachiy atin tukuymanta, pay yanapawayta atin. Diospa gracianta necesitani. Maynejpi chay llojsin? Maynejpi llojsin chay? Jisq'onninpi chay llojsin. Uj uj iskay kinsa. Payqa wawasninpaj thasni thaskinasninkuwan waqaychan, sajra runastajrí laqhayaypi wañunku, imaraykuchus mana pipis kallpanraykullaqa atipanqachu. Pitaj astawan kallpayoj? Tata Dios astawan kallpayoj. Chayrayku Tata Dios maqana tiyan. Chayrayku Tata Diosman k'askananchis tiyan, Tata Diospi suyakunanchis tiyan. Pero ashkhas Tata Diosta suyaspa, ah, Tata Dios mana atinchu ruwayta, jaqaynejpi astawan chayman ripun. Chaypi payqa chayman qayllaykuy munan. Kunankamachus ñuqanchis tiyanchis jinamanta, pero kunan ch'isi Samuel uj kaj Samuelpi uj uj kaj t'aqapi Anaqa pitaq astawan kallpayoj? Hermano, pitaq astawan kallpayoj? Qhapajchu astawan kallpayoj? Qhapajqa qolqeta mañaway atin. Ripun chaymanta qhapajpata qolqen tiyan, pay yanapaway atin. Tata Diosta suyaspa ni 50 centavosllatapis qowanchu, ripun askha qolqeyoj kasqanrayku. Ana ima kawsayta apaj, imaynata chayta qhawankichis? Chayrayku takin wawqe masis, takin. Payqa maypi saman? Maypi saman? Ah, Tata Diospi payqa kusikun. Mana pipis riqsinchu, ni riqsiwanchischu ñuqanchista. Ni pi yanapanchu. Pero Tata Diospi confiakuspa. Tata Diosqa astawan kallpayoj. Amén, hermanos. Ni pipis kallpayojchu kanqa kallpanraykoqa nin. Mana kay anaj takinillanpichu. Suyani, confiani, mana pipis kallpayojchu kanqa. Suyasaj, confiasaj pipi? A Tata Diospi. A Tata Dios gracianta qowanqa. Qankunapis jinata takiy churaychis. Pej takiynin kanqa? Qankuna, qankuna sutiykichis churanaykichis tiyan. Tata Dios astawan kallpayoj ñuqamanta. Kaypi anaj takiyni llojsin. Chaypi llojsillantaj Eli, Eli iskaynin wawasnin. Paykuna sacerdotes kanku. Paykuna Diosta sirvispa, Diosta sirvispa, Tata Diospaj wasinpi sirvispa, ujinataj kaypi qhawarisun. Iskay t'aqapi 12 chijllaynipi Elijpaj churisnenqa millay kawsayniyoj karqanku, manataj Tata Diosta manchachikojchu kanku, nillataj allintachu ruwaj kanku israelitaspaj ñawpaqenkupi sacerdote jina. Paykunaqa Diosta rejsinanku karqa. Dios imatataj munanri? Imaynamantá sirvinanku tiyan Diosta? Dios imatataj gosan? Dios pitataj bendecinri? Yachaqankuchu manachu? Yachaqananku tiyan astawan jasa, paykunaj tatan sacerdote kan kashan kanpis, paykuna iglesia ukhupi kawsanku, wiñanku, tatanpaj qayllanipi qhawanku, paykuna uyarinku, pero sonqonri? Mana paykuna Tata Diospaj munayninta rejserqankuchu. Paykuqa paykunaqa yacharqanku tata jina ruwasan, jinata ruwas. Pero paykuna ma uyarejchu kanku. Uyarinkuman karqa chay fácil paykunaqa yachaqankuman karqa chay chhika tiempota paykuna tatanwan khuska kasaspa Diospaj wasinpi. Pero Bibliapi ujinatataj nin kay 12niyojpi. Elijpaj churisnenqa millay kawsayniyoj karqanku, manataj Tata Diosta manchachikojchu kanku. Imarayku kaypi millay runas llojsinku? Paykuna mana Diospaj munayninta rejserqankuchu. Mana yacharqankuchu Dios pitachus bendicen chayta. Dios pitataj munakunri? Adoranankupaj, ofrendanankupaj. Ima sonqowan paykuna sirvinanku tiyan? Chayta yachaqaytinkuman cheqapunchari? Chayta entiende atinkichischu? Pero paykunata mana karqachu, mana karqachu yachaynin. Imaynatá ruwanku? Kaypi qhawarisun kinsa chijllayninpi. Pillapis ima uywa wañuchisqata Diosman jaywasajtin, sacerdotej ujnin kamachin jamoj, makinpi uj trinche jap'irisqa manaraj hacha chayasajtin. Payqa trincheta mankaman sat'iykojpacha, jinallataj paylamanpis chanta calderamanpis mashkhatachari trinchewan orqhosqanta sacerdotepaj t'akapoj kanku. Ajinata ruwaj kanku tukuy Israel ayllumanta Siloman jamojkunawan. Ajinallatataj manaraj chay jaywanaspaj wirasninta altarpi q'olachisajtinku, sacerdotej kamachin jamuspa pichá uywa wañuchisqa jaywasaj runaman nej aychata qoway sacerdotepaj kankarikampunaypaj. Payqa mana jap'isonqachu chayasqa aychataqa, manachayqa chawatapuni, nispa. Paykuna Imarayku hermanos jinata ruwasankuri? Kay 17niyojta ñawirisun, khuska ñawirisunchik, jatunmanta ñawirisun. Ajina chay waynaspaj juchallikusqasninkoqa Tata Diospa ñawpaqenpi jatun juchapuni karqa, imaraykuchus Tata Diosman qosqa qholachinasta mana jatunpajchu qhawaj kanku. Paykuna menospreciaj kanku Tata Diosta. Diospaj guianta qhesachaj kanku. Chayrayku paykuna jina ruwaj kanku. Dios mana chayta munajchu. Paykunaqa astawan jatun Diosmanta qhawakoj kanku. Dios imata ruway atin paykunawan? Ñoqaman kay gustawan jinata ruwasaj nispa ruwaj kanku. Paykuna saruykachaj kanku Diospaj niyninta. Dios imata ruwayta atinmanri? Chayrayku paykuna Tata Diosta menosprecianku. Chantaqa munayninkuman yachayninkuman jina tiyanku iglesia ukhupi kanpis. Uyarisanku kanpis palabrata. Kaypi qhawarisun. 22 chijllayninta. Elí allin askha watasniyojña karqa, yacharqataj imastachus churisnin israelitas ruwasqankuta Dioswan tinkukuna toldo punkupi, qhawajkuna warmiswan puñuykakapusqankutapis. Chay tabernáculo ukhupi chay warmiswan paykuna adulteraj kanku. Paykuna munanku. Paykuna yacharqanku kanpis chay Dios mana munasqanta, paykuna Diospaj nisqanta menospreciaj kanku. Chantá ruwanku. Imata paykuna ruwanku? Toldo punkupi qhawajkuna warmiswan puñuykakapusqankutapis. Paykuna Diospaj siminta qhesachaj kanku. Sapa ujninchista ñoqanchista iglesianejta, siervonejta guiawanchis. Mana askhatachu uyarinchis kanpis. Paykunaqa mana uyarispa saruykachanku. Tatan Elí yachacherqa kanpis paykunaman Dios jatun kasqanta, pero tatanpaj simin mana jatunchu paykunapajqa. Tatay jina parlan, jinata nin payqa mana jatunchu tatanpaj nisqanqa cheqapunchari. Kaypi qhawarisun. Kaypi qhawarisun. 29 ñawirisun. Imaraykutaj chanta pisipaj qhawarqankichej chay jaywasnasta? Ñoqa kamacherqani jaywanakuta chaykunata jinataj ofrendastapis. Imaraykutaj churisniykita ñoqamanta nisqaqa aswan jatunpaj qhawanki? Tukuy Israel ayllupaj aswan sumaj ofrendasninkuwan paykunata wirayachispari? Imaraykutaj jatunpaj qhawanki wawasniykita astawan ñoqamanta? Rakhuyachispa tukuy ofrendasmanta ñoqapaj Israel llajtakunamanta wawasninkupaj. Tatan Eliqa qhawaj wawasninta qhawaspa payqa astawan jatun Diosmanta wawasninkuta qhawaj. Wawasnin cheqapunchari? Chaynejta entiende atinkichischu hermanos? Eli imaynata qhawan? Wawasninpaj necesidadnin qhawaspa, qhawaspa wawasnin necesitasqankuta, pero ñawpajta wawasniypis pimanta Diosmanta kasan wawasninpaj kawsayninkupis. Dios mana ñoqa yachachiy atinichu wawasniyta, Dios ñoqa ni tukuy ima necesidadninku qoyta atinichu, pero Dios Tata Dios qoyta atinchu manachu qoyta atin. Tata Dios manchay jatiniyoj, pero Elij sonqonpi ima kasan? Astawan jatun wawasnin Tata Diosmanta nisqaqa. Tata Dios allinyachiy atin, nichu atinman. Pero Elij sonqonpi astawan jatun wawasnin karqa. Chayrayku payqa saqerqa cheqatapuni Dios chay sonqota qhawarqa. 30 chijllayninta qhawarisun. Chayrayku Israelpa Diosnin Tata Diosqa nin, Ñoqa nisqani, qanwan aylluykiwan ima ñawpaqeykipi wiñaypaj sacerdotesniy kanankupaj, nispa. Kunanrí niykichej, manapuni jinachu kanqa, manachayqa jatunchawajkuna jatunchallasqataj, qhesachawajkunapis p'enqaypi rikhurisaj. Rikhurichisaj ñoqa Tata Dios chayta nini. Elij sonqonpi astawan astawan jatunpaj qhawarqa wawasninta, astawan jatunpaj Tata Diosmanta. Tata Dios qorqa tukuy imata payman, payta sayaricherqa, Elita sacerdoteta jina sayaricherqa, bendicionninta qorqa Diosqa imapaj sirvinanpaj, pero Elí, Elij sonqonrí astawan pay sonqonpi wawasnin karqa, astawan Tata Diosmanta. Hermanos, ñoqanchis mana ñoqanchis sonqonchispi astawan qhawarinchis pita? Astawan wawanchista astawan Tata Diosmanta qhawanchis. Dios mana kay kawsayta qowanchischu, kay salvacionta. Mana Dioswan imatá ruway atisunri? Graciata tarispa Diospata sonqonchisqa wajnejta ripun. Anaqa chay warmi ujinataj karqa, mana imapis payman faltachajchu, pero wawan mana kaporqachu. Chayrayku payqa k'umuykuspa sonqonta Tata Diosman materiales qosan ni iman faltajchu. Pero sonqon ch'usa karqa. Pitaj sonqonta junt'achinmanri? Pitaj chayta allinyachenqa? Qosan. Qosan k'achitu parlan tukuy imata qon. Ni qosaypis junt'achiy atinchu chayta. Pitaj chayta ruway atinri? Tata Dioslla. Tata Diosqa jatun. Tata Diosqa ruway atin tukuy chayta. Qhawaspa chay sonqota Tata Dios gracianta qon. Chanta payta qhawaspa mana uj wawallachu. Cheqapunchari? Chay wawaqa chay uj wawallan karqa, pero Tata Dios qorqa, Tata Diosqa jatun atiyniyoj karqa, chay wawayta payman jaywapusaj. Payman jaywapuspa, kanchu wawa manañachu kan? Kanchu manañachu wawan? Jaywapusqanmanta jayk'a wawasta Dios qorqa payman? Kinsa wawastawan qorqa payman. Iskay ususistawan. Tukuy imata Dios qorqa payman. Jinapis hermanos iglesiapipis ñoqanchis chay graciata jap'inchis, jap'in jap'inchis, Dios qowanchis chayta jap'ikapunchis. Mana kachariy munanchischu. Chayqa ñoqaypata nispa. Cheqapunchari ma kachariy munanchischu. Dios tukuy imata qowanchis, tukuy imata hermanos. Kay kawsaypi purisanchis chaytapis, kay kawsayta kawsasanchis familianchiswan chaytapis, disfrutasanchis, tukuy chayta pi qowanchis? Tata Dios qowanchis. Chay kay hatun salvacionta pi qowanchis? Watuwanchis, Señor, qampata juchayki kanchu? Manaña. Imaraykutaj ma juchayki kanchuri? Mana juchay kanchu. Señor, juchasniyta pampachan. Chay graciata ima qowanchis Tata Diosqa cheqapunchari? Imatataj mana imatawan mana qoyta munawanchis ñoqanchis? Ma tukuy imata qowasun, pero ñoqanchis karunchakunchis Diosmanta, karunchakunchis. Chanta mask'anchis astawan atiyniyojta Diosmanta mask'anchis, Diosta saqespa. Kunan ch'isi Ananejta ñoqanchis uyarinchis cheqapunchari? Anata. Anaqa suyarqa, Anaj sonqonpi pitaj astawan kallpayoj kasan? Tata Dios. Tata Dios allin yachanqa tukuy imata. Materialesta ima, mikhunata, ujyanata, tukuy imata qowanpis, qowanchis kanpis mana qosayqa atinchu junt'ayta. Tata Dioslla tukuy imata junt'ay atin. Kunan ch'isi tukuy wawqe masis kutirispa wasiykichisman Ana jina qallariynipi Anaqa maypi kasarqa? Qosanwan mikhuna karqa, ujyana karqa, fiesta karqa, mikhuna. Munakuwan, cariñota qowan, chaypi kasarqa. Pero mana wawan kay kapuyatarqachu, Chaypi waqaspa payqa llakisqa sonqon kasharqa, mana mikhuy munarqañachu. Jinamanta payqa Diosman kutirispa Tata Dioslla junt'ayatin, Dios Tata Dios tukuymata alliyachiyatin. Tukuykuna ch'isi kutirisun. Mayman kutirisun? Kutirinkichikñachu? O kutirishallankichikpunichu? Kutirinkichikñachu? Kutirisun. Askhas Tata Diosninchisman wasanchista qosanchis. Más bien kutirinanchis tiyan Tata Diosman. Tata Dios tukuymata alliyachenqa. Chantá iskay t'aqapimantachus nin, Ana jina takirisun ñoqanchispaj takiyninchis llonqa sapa p'unchay llojsenqa. Amén, wawqe masis. Kunan ch'isi kaykama compartisunchis. Kunan chantá orasunchis.